Hih video ah hi leh Manglai ong hilh di maw, February kha pana kipana, February le March kha sung teng kha nih sung bit sung Manglai ong hilh di siamahte gel tawh ong meisat nuam ing ina, he amau video hia ong koih ning in. Tua khit ciang a dangdang hi, Manglai tawh kisai, he tua kah theih nadi tawh kisai thute zong amaute gel kimeisat khit ciang a nungah ong gen zom di ka hih ciang a video a tawp dong nong netsak vo le maw. Hello, kei ka min pen Esther Hoih Pi hi ina, a beisa Hornbill Learning Center ah i hon Manglai course ah i hon siamah nu hing. Kei pen tu laitak ina Parami University ah first year ka kah laitak hi ina, mai kha ciangah i hon ding maw, February kha ciangah i hon kik ding ahi, Manglai course ah zong grammar, vocabulary le writing skill te hong hilh ding hi. Lungdam. Hi everyone. Kei ka min pen Luni hi ina, kei tu laitak Asia Pacific International University ah TESOL a kici mate Manglai hilh kik theihna major tawh kum thumna ka kah laitak hi. Tua hin tua kong hilh ding session ah hi leh pen four skills tak pan mate, reading tawh speaking tawh tegel focus ang hilh ding hi. So, see you soon everyone. I siamahte gel zong thei ta hang mate, nipi khuavak pan ni li ni amau pen a ni hel a ong lut di maw, a ni kizom a ong lut di maw cih bel amau tegel kikupna dan ong hi lel in cin, nipi khuavak pan ni li ni nitak, Kawlgam hun hi leh nai 9 pan nai 10 le lang, Malaysia hun ahi a leh bel nai 10 le lang pan 12 maw. Hi ina, Kawlgam le Malaysia bek gen ka hih ciang tua Kawlgam le Malaysia te bek kong kah thei di cih nai lo, a tamzaw Kawlgam le Malaysia pan ahih ciang tua kong gen mai na hi ina. Ciang, hih lai ah hi leh four skill i cih dan a siamahte gel in zong a gen dan mah vua amau kikhen a ong hilh di hi ina. Tua khit ciang, hamphatna khat ci di maw, khat a bel hi leh ni nga ni ta pen free dan a hia ong kahsa ten maw, free a ong kah theih di uh khat ken ni nga ni tua hun ma maw, tua hun ma lai hi gentehna ni khat a kammal nih cih dan, tua pen laimal nih a kizatna koi cih cih tawh kisai kikupkhopna ong neihpih di maw. Tua ih ciang a, tua zong hamphatna khat mang suak di, sum piak thuah kul lo maw. Hi ina course hi, siamahte gel ong hilh course khempeuh ID kha nih sung bit pen bangzah hiam cih leh Kawlgam sum teng ni hi ina, KPay tawh kipia thei maw. Tua sangsa pen sang kipat ma piak kul di ina, keimah man kei a Facebook account pen hi hi ina maw, Cecilia Hau Ralte. Tua in ong ho zenzen a leh, he, ong et a leh nung na let khansak leu cin, minung piate ong et ning ina zing a thai a maw. Tua ciang no sum piak dan di tawh kisai a i zong ciang group khawng a ong koih cih dan khat ina ong hih ning ina, tua nung na let khansak un la, nung sansak un la. Tua khit ciang, link maw, siauh theihna link zong hi a nuai ah comment ah ong gelhsak lai ing ina. Link a lut a lem thei lo ten zong page messenger pan tawm khat nung ho leu cin zong kingah maw. Ciang ina, a dangdang, dotna pa ma le zong dong thei ci ni ciang ko bel 20 kim bek hi leh deih zaw pian, bang hang cih leh mi tam luat ciang a zong siamahte na mau ong don zah di vua ci ni, ong don thei lo mai thei maw, khat khit khat hoih taka ong en thei lo mai thei ahih ciang a tua pen, gentehna bel 40 bang ong phak zenzen le siamahte zong huhna nung ngetsak lai ning ina, he, khen ni a khen di cih dan khat maw, tua dan khat, ciang amau bel hi leh ni nih, ni nih ong hi nawn lo din, ni li sung bit he hun ong piak kul di cih dan khat in na kheu lai nung ina, a hiang a siau nuam khempeuh in nung na siauhsak phot leu cin maw, bangzah om cih tawh kizui a, kigamta thei di ci ni ciang. Siamah ko bangmah sin ngei nai lo ve ong a cite zong kah leu cin hi mai, amah a chikhan pana kipai di hi ina. Hi, ei nisim i kisap teng mah a kisin di ahih ciang a maw. Tua hi in gentehna hi ko i lak course a kah nuam lo ina, a hiang no a tuam a ngen nuam, course ngen nuam maw. Ko ka lawmta teng uh tawh ko bel pau tu dan tu dan siam khin in, he, tuate tua lamsang sin nuam hi ve ong cih dan ahi zong page messenger pan kidong thei, kidawp thei maw. Tua pan ken siamahte ahi zong a lem peuhpeuh kua koi ci thei di ci, ong gelsak thei di ci ni. Tua hi ina i Manglai tawh kisai, he, sangvai tawh kisai tua zah hi in cin, ka page uh thang pia khempeuh tung lungdam mahmah ung ei maw, ka YouTube va zong like and subscribe ahi zong, TikTok khawng na lut vua le zong, ko page nung zonsak un la, nung na like sak leu cin hi lo dia maw. Lungdam ei le.